Helo, lista ang harad a diolch am gadael I fi cyflwyno yr eitem yma. Be di'r wefan gyda ni heddiw? Mae'r lle yn falch o gyflwyno patienceIsAvirtue.org, y wefan i'r rheini ohonoch chi sy'n teimlo fod pwysau a chyflymder bywyd yn ormod I chi. Camwch yn ôl I 1998 ac eisteddwch am ennill dawel yn gwylio'r olwyn a'r byd yn troi. Okay, dwi gael loading. Please wait. Well, bo hyn, well do. Gwytio fyny. Faint mae di bod? Mae di newid, mae di newid. Mae di GIF. Mae'n iawn di.